Ay, perdón, por eso es que no sabía si ya había empezado. Bueno, esto va a ser muy rápido porque no quiero que no me deje grabar. Voy a abrir esas cajitas que junté hoy, simplemente hoy. Una caja grande, una mega caja y una caja grande. Espero que se pueda adelantar. O eso espero. Ay, si me tocaron bravos, sería mejor en un unboxing más chiquito que más chiquito que no sé. Sí, se puede adelantar. La mega caja. Si toca 16. No va a tocar nada. Sabía. Fue demasiado dinero. Y bueno, hoy amanecí. Yo tenía el celu roto. Y bueno, amanecí con el celu más roto. Bueno, voy a abrir la mega caja. Espero que me toque algo. Y bueno, deseenme suerte, por favor. Denle un like por mí. Me gasté todo el tiempo. Mentira, lo hice en menos de 2 horas, pero bueno. Ustedes están viendo y yo no estoy viendo qué número pone. Yo no sé. Dale, ay, qué coles. Voy a hacer un unboxing en mi vida. Hice la pinche misión de PAM. Esa. Estoy 4 horas matando gente, curándome. Para nada. Para nada. Por lo menos puedo mejorar a alguien. No. A nadie. A nadie. Ni siquiera Barley. La peor apertura de mi vida. Bueno. Ahora digamos como que tengo Colette, pero no lo tengo porque no tengo el paso y nunca lo voy a tener. Bueno, hice una encuesta acá. No una encuesta, o sea, tipo dije, chicos, un Q. Y quería decir, chicos, encuesta, mi video va a ser de Isla de Héroes, el video que es los videos de antes que subía, no antes, hace días, o de Brawl Stars, o sea, ahora en Brawl Stars Arena se cambió de nombre, era Arenoso, me presenta muchas. Y después dije Brawl Stars, soy de Héroes. Y después como que, ¿cómo no van a ser? Arena está un poquito loquito. Bueno, chistoso me reí. Bueno. Ay, el pinche Joker me invitó una vez, me dijo, ¿eres hombre o mujer? Yo le hice una broma y dije, no, soy mujer. ¿Cuántos años tienes? 8. Y después me dijo, tengo novia o novio y soy un hombre y tengo 13 años. Y después dije, y puse, huevón, jajaja. Pero no. Huevón, soy hombre, jajaja, XD. ¿Sí? Así fue la conversación. Ojalá lo tuviera, pero no lo tengo. Y ahora tengo esas copas. Mi pinche Id. Pará. Ahí mi Id. Lo mostré 1000 veces. Pero en serio tengo de amigo a Agustín BG, XBG, X. Voy a hacer una copia con 20.000 copas. Si tienen todos los brawlers, es el... no sé, porque es que tienen 37, manito. Y... o sea, estoy en mi baño, por eso hay un poquito de eco. Y bueno, tenía pensado traerle otro tipo de video, tipo de héroes. Espera, ¿puedo traerle ahora? No, en un video, 2 juegos tampoco puedo. Pero... sí, eso. Ahí está mi info, por si lo quieren ver más. ¿Por qué no me mandan invitaciones? Todo YouTube tiene como 20.000. Yo no tengo una. Y bueno, porque claro, tengo 32 subs.
Tampoco es para que todos me digan, ¿no? Y cuando sepa hacer un pinche directo en YouTube, porque no puedo, les voy a avisar. Y todos los amigos que quieran ser mis amigos, aceptados. Bueno, si es eso, quiero ver cuántos amigos tengo. Voy a borrar algunos, porque tengo 146 amigos. A ver, hello no, pero eso no puedo. A ver, super mal eliminar. Perdón, guacho, pero no puedo. Un youtuber es un youtuber. Era este huevón el Joker. Covechazo hace cuántos días, no, bueno, 2 días, pero hace cuántos días que no te veo, ¿no? Ignaus. Y what the fuck. 56 días. Samuel del Buque. Marcos Mestres, que casi nunca juega. Hace 9 días. Mordes en el menú, pero igual. No. Fight maluco. Hasta la próxima. Bueno. Nezuko-chan. No puedo porque no puedo. Nezuko-chanchito. Chanchito. Porque es lo único que rima. Guión de Berta. Chau. Justin. Ay, sí, Justin. La Delgado, no puedo. Agustín Sánchez. Hace 31 días que no juega. En Gibi. Chau, hey, para claramente. Países y apenas aguanto a mi novio y estamos a tipo, no es que no aguanto de que estoy harto de él, es de ella, estoy refiriendo que no aguanto, o sea, porque estamos a distancia, ella está en Ramón Mejía y yo estoy acá en Los Pibes, me refiero, me estoy dirigiendo. Dijo yo en La Boca y ella en Ramón Mejía. Perdón por decir su ubicación. No creo que esté viendo este video. Y tampoco me va a buscar porque no creo que sepa que sea youtuber. Con 32 subs. Lucir. Ay, no. Quizás fuera de cámara. Voy a eliminar algunos. Y pinche Joker. Chao. A ver, Jerex a 551 días que me atrás. No, mire, no. Bueno, estoy acá acostado en un inodoro. Estoy como acá. Gigi, sentado. Ah, justo Gigi, bufón. ¿Dónde quedó? No lo vi. Tú ves, no lo borro. Martigos. Alguien en los comentarios me dice qué significa Clashon. Ay, este es un puto gil. Trevor M2 top. No tiene Arteon. Esta apertura de hoy pensé que me iba a tocar algo. Pero bueno. No me tocó nada. Quizá fuera de cámara voy a borrar a mis amigos porque son muchos. Y quedan muchos. Víctor. Hasta la próxima, Víctor. Bueno, se me trabó. No, yo tampoco lo iba a terminar tan rápido. Genaro, yo tenía un amigo Genaro en mi escuela. Diría que escuela es, pero no, porque sí, no quiero decir que qué escuela voy. Bueno, me puedes encontrar con suscriptores.
ahora mi papá me dice, Sammy Crash GTA, el youtuber, y estoy con mi papá, es como que, ¿sos youtuber, hijo? Te iba a matar. Y es como que, mierda. Sí, sí, Francesco. Bueno, ahora si me quieren encontrar voy a estar teniendo directos de GoHating, a veces Mapaxe, que es un youtuber en español, Andy Brawl Stars y por alguno de esos. En los de Will BS no los veo. No los veo. Por ejemplo, él grabó un video y yo no estuve. Victoria. Ismael. Batata Gameplay. No, Batata Gameplay. Ismael, hasta la próxima. Bueno, después de este video va a haber otro en media segunda. Así que, bueno, fuera de cámara se va a sacar de estas personas. Así que, bueno, este no está por terminar acá. Por eso escuchan eso, es que estoy en el baño y me estoy parando. Yo, o sea, desde mi amor, pero no estoy haciendo mis necesidades. Bajé la tapa y me senté acá. Bueno, alguien me explica cómo corto esta cosa porque no me hace caso. Bueno, muchas gracias por estar en el video.